warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 6 akan menampilkan video tentang pemberian terapi oksigen dan juga latihan batu efektif. Sebelumnya, perkenalkan, saya Yunita Rizka Rahmani dengan NIM 222 303 101 041. Saya Azhara Mestika dengan NIM 222 303 10 10 31. Saya Saida Nafisa dengan NIM akhir 033. Dan saya Fitra Dismawati dengan NIM akhir 042. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita ke pasien, ada alat dan bahan yang kita gunakan untuk melatih batuk efektif. Yang pertama tentu saja baki dan juga pengalas. Yang kedua ada hand sanitizer. Kemudian ada handuk kecil, ada tisu untuk membersihkan mulut pasien, ada stetoskop untuk mendengarkan suara nafas, kemudian ada handscoot, kemudian ada beko yang berisi cairan desinfektan, kemudian yang terakhir yaitu pot sputum, gunakan untuk tempat atau wadah sputum dari pasien. Pak, assalamualaikum. Izin masuk ya. Waalaikumsalam Mbak, silakan. Permisi, dengan Mbak Fitria ya? Iya. Boleh lihat gelangnya Mbak? Permisi. Oh iya benar. Baik, perkenalkan saya perawat Saida yang berjaga pada hari ini mulai dari jam 7 hingga jam 12 siang nanti. Gimana Mbak Fitri batuknya hari ini? Kok saya rasanya tetap ya Mbak sama yang kemarin. Kayak ada yang ngumpul di sini. Oh gitu. Jadi ada terasa dahaknya ya Mbak ya? Iya. Di tenggorokannya Mbak. Mulai kapan itu Mbak? Kayaknya mulai kemarin kayaknya Mbak. Oh, kemarin siang. Oh iya. Jadi kalau gitu saya izin untuk periksa dulu ya. Iya, tunggu Mbak. Mbak Fitri yang jaga siapa? Tadi adik saya kesini, cuman tadi kayaknya beli makan gitu kemarin. Oh gitu. Ini sih ya Mbak ya. Balik nafas panjang Mbak. Satunya Mbak. Oke, lagi. Lagi Mbak. Oh iya Mbak, jadi Mbak Fitri ini ada dahaknya ya. Dahaknya itu dari awal di sini belum berkurang sama sekali ya Mbak. Kemarin sempat keluar tapi sedikit Mbak. Tadi pagi kita coba kayak nggak bisa kemarin. Oh berarti hari ini Mbak Fitri belum keluar ya dahaknya sama sekali ya? Iya, belum Mbak, dari tadi pagi. Kalau gitu saya bantu untuk batu efektif, kira-kira Mbak Fitrinya mau apa enggak? Itu memang buat apa Mbak? Jadi batu efektif itu salah satunya untuk membantu Mbak Fitri untuk mengeluarkan dahak yang sempat menggumpal tadi itu Mbak. Enggak sakit gitu kan Mbak? Iya, buatan insya Allah. Enggak gitu. Baik, kalau gitu pertama posisinya saya naikkan dulu kasurnya. Kira-kira Mbak Fitri pusing apa buatan? Insya Allah enggak sih Mbak. Ya, sudah saya naikkan dulu ya Mbak. Gimana Mbak Fitri, sudah enak apa belum? Iya, alhamdulillah sudah enak Mbak ini Mbak. Duduk gini. Pusing apa enggak Mbak? Buatan. Kalau gitu saya akan menjelaskan prosedur atau cara melakukan batuk efektif ya Mbak ya. Iya. Jadi Mbak, cara untuk batuk efektif itu
Jadi Mbak Fitri itu melakukan 3 kali tarik nafas panjang. Tarik nafas panjang itu tarik nafas melalui hidung, kemudian ditahan sebentar, dikeluarkan melalui mulut. Namun di tarik nafas yang ketiga nanti setelah ditarik nafas, ditahan sebentar, kemudian dihentakkan, dibantu menggunakan otot perut. Nanti Mbak Fitri keluarkan dahak yang ada di tenggorokannya. Kalau misalkan yang keluar itu nanti dahaknya ditaruh di pot sekutum, nanti saya sudah sediakan. Kalau keluarnya hanya air liur, bukan dahak, jadi dibuang di bengkok yang ada cairan untuk antibakterinya ya, desinfektannya. Sudah mengerti Mbak? Sudah. Jadi saya contohkan ya. Jadi yang pertama itu tarik nafas, keluarkan lewat mulut. Lagi tarik nafas, keluarkan lewat mulut. Yang ketiga tarik nafas, tahan, terus hentakan. Bisa dimengerti ya Mbak ya? Oke, kita coba bareng-bareng ya Mbak ya. Saya bantu ya Mbak ya. Baik Mbak, saya pasang dulu ya handuknya ya. Ini sih ya Mbak. Baik Mbak, ini boleh dipegang. Kemudian ini untuk pot dahaknya. Nanti kalau ditarik nafas yang ketiga, pas dihentakkan itu kiranya keluar air liur, Mbak bisa buang di sini ya. Kalau misalkan nanti keluarnya dahak, Mbak bisa dibuang di sini. Bisa dipahami ya Mbak ya? Oke, kita mulai ya Mbak ya. Tarik nafas, keluarkan lewat mulut. Tarik nafas lagi Mbak, keluarkan lewat mulut. Tarik nafas panjang, tahan, hentakkan Mbak. Air liur ya Mbak ya. Kita coba lagi sekali lagi ya Mbak ya. Bisa ya Mbak ya? Bisa. Oke, tarik nafas panjang, keluarkan lagi ya Mbak. Tarik nafas panjang, keluarkan. Tarik nafas panjang, tahan, keluarkan Mbak. Oke, ampun ya Mbak. Ini saya ya Mbak, saya cukup dulu. Oke, ini sih ya Mbak, bisa dipegang dulu. Mulutnya saya bersihkan dulu pakai tisu ya Mbak ya. Ini sih. Ampun. Mbak Fitri, saya bantu lepas handuknya ya. Ini sih ya Mbak. Baik Mbak, gimana rasanya setelah melakukan batu efektif tadi? Apa yang di sini agak berkurang ya? Lega ya Mbak ya? Iya. Jadi nanti meskipun Mbak ada saya, Mbak bisa melakukan sendiri. Kan sudah tahu nggih prosedurnya? Pripun Mbak prosedurnya Mbak? Nanti tarik nafas 3 kali ya Mbak, nafas panjang ya. Terus nanti yang ketiga, tarik nafas yang ketiga itu nanti dibatukkan. Nggih, ya dikuatkan caranya. Itu bisa dilakukan kira-kira selama 5 menit. Kemudian nanti jeda. Kemudian kalau ingin batuk efektif lagi, kalau ingin dikeluarkan lagi, bisa dilakukan juga selama 5 menit. Bisa dimengerti ya Mbak ya? Iya, Mbak. Oke. Kalau gitu saya izin pamit dulu. Sebelumnya ini
Mbak, tempat tidurnya ingin saya bantu baringkan lagi atau seperti ini saja? Biar ini aja Mbak, nanti kalau misalnya saya mau batuk lagi bisa Oke. lebih enak. Oke. Kalau gitu saya izin ya untuk pamit. Nanti kalau misalkan Mbak Fitri butuh sesuatu, mungkin keluarganya bisa menghubungi saya di ruang perawat atau bisa pencet tombol yang sedia ya. Oke, kalau gitu permisi ya. Cepat sembuh Mbak Fitri. Makan nuwun ya Mbak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sekian video dari kelompok kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.